Hai, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam kanis untuk semua. Welcome back to my channel. Jadi dalam video kali ni aku nak sembang pasal realistik ke Arsenal untuk kejar top 4 musim baru nanti. Jadi musim depan, musim baru dah nak start kan. Hari Jumaat malam, Sabtu pagi Arsenal akan bertemu dengan Brentford. Game pembukaan untuk musim baru Arsenal jumpa Brentford pukul 3 pagi. Jadi game tu masa kita orang live minggu lepas, aku, Fakput dengan Jagat Wan, ramai yang minta kita orang buat watch along untuk game tu, tapi aku rasa game tu agak tak sesuai sebab game pukul 3 pagi kan, masing-masing ada hal masing-masing. So kita akan cari game yang lain lah, yang ada waktu yang sesuai lah, pukul Sabtu malam ke kan, pukul 9 malam. Boleh lah, mungkin boleh lah kita usahakan untuk buat watch along. So berbalik kepada topik Arsenal realistik ke top 4 untuk musim baru nanti. Bagi aku okey, sebab dengan tak adanya saingan Eropah, tak adanya Arsenal layak kat Eropah, so kepadatan jadual tu memang agak kurang sikit lah kan. So dengan Arsenal punya squad sekarang ni, bagi aku cukup bagus untuk challenge top 4. Tapi bagi aku kalau dapat top 4 tu memang miracle, memang overperform lah bagi aku kan. Itu hanya pendapat akulah. Tapi dalam video kali ni aku nak senaraikan 3 sebab kenapa fan-fan Arsenal tak perlu nak letak harapan tinggi sangat lah kan, sampai ada yang cakap Arsenal boleh jadi juara. So aku rasa tu agak exaggerate lah, agak melebih lah kan untuk Arsenal jadi juara. Dia tak mustahil, tapi dia punya chances nak terjadi tu memang slim lah. Memang 5% ke 10% lah kan untuk Arsenal jadi juara walaupun tak ada Europa League. Jadi kenapa aku cakap macam tu? Okey, sebab yang pertama adalah perbandingan yang kurang sesuai. Okey, aku perasan ramai fan Arsenal yang suka banding-bandingkan Arsenal dengan Chelsea pada musim, tak silap aku 14-15 ke 15-16. Pada masa tu Chelsea memang tak layak kat Eropah langsung kan, under Antonio Conte ataupun Jose Mourinho, aku tak ingat. So pada masa tu kan, Chelsea tak layak ke Eropah langsung, habiskan musim sebelum tu pada tangga ke-10. So memang tak ada Eropah lah. Jadi next season diorang jadi juara Liga. So kita ambil tim Chelsea tu sebagai satu contoh untuk kita boleh jadi juara Liga kan. So bagi aku memang banyak perbezaan antara tim Chelsea tu dengan tim Arsenal yang sekarang ni Satunya adalah kualiti squad tu sendiri dengan mentaliti juara. Sebab kalau kita tengok tim Chelsea pada masa tu memanglah diorang tak layak kat Eropah kan, tapi diorang ada pemain-pemain yang pernah menang Liga dengan kelab diorang sebelum ni. Contohnya macam Diego Costa pernah menang La Liga dengan Atletico Madrid. Lepas tu Cesc Fabregas, pemain Arsenal, bekas pemain Arsenal pada masa tu, pernah menang Liga dengan Barcelona, menang Champions League lagi, tak silap aku kan. Lepas tu ada leader lagi, John Terry kat situ. Kalau nak dibandingkan dengan tim Arsenal yang ada sekarang ni, bagi aku memang jauh beza dari segi mentaliti tu kan. So kalau kau nak jadi juara ni, mentaliti adalah salah satu benda yang penting yang perlu ada dekat sesebuah tim untuk menjadi juara. So bagi aku Arsenal lacking bab tu kan, dari segi kualiti pemain tu sendiri kat dalam squad. Aku tak cakap Arsenal memang lopek sekarang ni kalau nak dibandingkan dengan Chelsea, tapi dari segi kualiti tu memang ada jurang sikit lah kan. So bagi aku perbandingan yang kurang sesuai lah untuk Arsenal dibandingkan dengan Chelsea pada masa tu lah kan. Jadi kita teruskan dengan sebab yang kedua. Sebab yang kedua adalah pasukan lawan yang semakin kuat. Kau tengok transfer kan, Chelsea baru dapat Lukaku, here we go dah malam tadi kan. Lepas tu City baru belanja 100 juta nak beli Grealish. Kau tengok MU ambil Sancho, ambil Varane. Liverpool dah kuatkan diorang punya defend, beli Ibrahima Konate, bekas target Arsenal. Jadi dengan squad diorang yang sedia ada pun, sebelum diorang beli pemain-pemain yang aku sebut tadi, diorang punya squad pun dah jauh lebih bagus berbanding Arsenal sekarang. Tapi kalau nak tambahkan dengan pemain-pemain yang diorang beli tu, diorang punya kualiti makin lama makin naik tau. So jurang diorang dengan squad Arsenal pada sekarang ni memang makin lama makin jauh So Arsenal kalau tak bertindak dengan cepat, kalau tak laju buat kerja kat transfer market so bagi aku Arsenal akan makin lama makin jauh kan dia punya jurang tu kan. Jadi benda tu agak merisaukan lah. Dan untuk challenge top 4 bagi aku miracle lah untuk Arsenal challenge dengan pembelian klub-klub lain buat kan. So bagi aku agak tough untuk Arsenal untuk musim baru ni. Dan sebab yang ketiga, transfer Arsenal yang agak slow. Transfer Arsenal yang agak slow Jadi Arsenal baru sekarang ni buat 3 signing 3 signing yang bagi aku agak bagus. Nuno Tavares, Albert Sambi-Lokonga dan juga Ben White. Tapi antara 3-3 ni, kita sebagai fan Arsenal expect seorang pemain daripada 3 pemain yang aku sebut tadi
yang akan jadi first team dekat Arsenal. Yang lagi 2 orang tu sebagai backup je, sambil Lokonga dan juga Nuno Tavares. Jadi bagi aku, yes, dia orang perkuatkan tim Arsenal, tapi sejauh mana dia orang kuatkan tu, dia orang punya influence kat dalam tim tu kan. Kita bukan minta superstar, kita minta satu pemain yang dah ready made untuk bagi kualiti dekat Arsenal. So maksudnya kalau dia masuk Arsenal terus, okay, dia confirm first team lah. Contoh sekarang Arsenal dikaitkan dengan Maddison. So Maddison kalau masuk Arsenal confirm first team. Maksud aku adalah pemain yang ada pedigree lah untuk bawa nama Arsenal tu sendiri kan. So Arsenal tak ada benda tu sekarang. Jadi transfer market ni aku tahu Arsenal kena kait dengan macam aku cakap tadi, Maddison. Lepas tu sekarang ni nama baru dikaitkan dengan Arsenal, Bernardo Silva. So nama-nama macam ni kalau dia orang masuk Arsenal, bagi aku agak membantu lah kan, untuk kita rapatkan jurang sikit dengan tim-tim yang ada atas Arsenal kan. Tapi point aku adalah Arsenal akan bertindak dengan cepat ataupun akan tunggu sampailah deadline day, sampai nak complete lah transfer untuk nama-nama yang aku sebut tadi kan. So transfer dealing Arsenal ni kena pantas sikit lah, kena laju sikit supaya baru betul nampak serius untuk Arsenal nak panjat balik tangga liga tu kan. So bagi aku dia bergantung kepada transfer juga ah. Memang tak realistik sekarang bagi aku untuk top 4, tapi kalau tanya betul-betul lah Arsenal boleh challenge top 4 ke tak, kita kena tunggu sampai deadline day lah, tengok Arsenal sign siapa, baru kita boleh nilai lah Arsenal boleh challenge ke tak top 4 kan. So bagi aku untuk juara liga tu memang agak jauh, keterlaluan sangat lah kan. Untuk Arsenal juara liga memang tipis lah, 5 ke 10% lah macam aku cakap dalam awal video tadi. Jadi gang, itulah pendapat aku, 3 sebab kenapa aku rasa Arsenal realistik ke tak untuk challenge top 4. Bagi aku memang fight-fight, cumanya Arsenal kena atasi satu masalah yang belenggu diorang pada musim lepas lah, iaitu konsistensi. Benda tu kalau settle, kita boleh challenge top 4 lah. Jadi sebelum aku end video ni, aku cuma nak cakap lah, mungkin hari Selasa Selasa petang pukul 3 petang aku akan buat live, aku akan buat sesi Q&A. So korang kena stay tune lah pada hari Selasa pukul 3 petang. Jadi hari tu aku ada buat community post. So aku akan jawab soalan-soalan yang korang dah komen lah dekat community post aku tu. So kepada siapa yang belum komen, ada masa lagi lah untuk korang komen dekat community post aku tu kan. Jadi aku rasa video aku sampai sini je. Dan kepada siapa yang belum subscribe, aku boleh subscribe. Dan jangan lupa tekan butang lonceng sebelum kita subscribe tu, supaya korang tak akan miss video aku lagi. Dan akhir kata dari aku Zul sign out.